Bo khe mai mi songnai rao, duhcher. Broi rao ni sal ong baoh ye, tini hun manglai mi. Chung khe phatu ongma tong mi, borao khebu, achu song, apa song, hing khe kmoi song tong ou, bo khebu, chini KTP ni houhgra. Tini khe. Slái pola haba la khu. Abo ni ta chung soi sto ta le. Hing khe brao ni bkha wo se Soitan haba karuh karuh khe sole maimo lama wo souhmai ou hing sa se. Ma nouh ni ma pho tai sa de, hamyama cháyama ni khe bazar ni manoi rao pai chári pho, kaham no chári nai, abo khe sa se. Broi ham ham kha le koirang bo bai kma bai khe se tin le. Reading le gra mi. Burchouh to rang samo kom ya. Burchouh rang samo. Mchang ri, mchang ri ma se. Ha, bo le. Mama. Naista bo le mo. Ato ro man ya ko. Abo kuai wai chá. Abo se o tabula. Tau khana samung se. Bono se sari di kha, bono kutek chalo English. Tiknang lai, just ka chak mi ano. Just ka chak. One, two, three, start! Soche chama yang thong khe chari. Abo no nang, number one le. Brao kaham si ye tong man ba ye, ma phi chung khakchang ba ye, mungha tong ya pho bo, wa chung sama no, man khe mo ni ye, ni chung nai mi, pile no, pi la khe me ham nai. Ma chung khe saikhouh mi, aboro keha ma khe P Pondirung. Miss Jomon Klang khe, Mister Jomon Klang tao khe hinglai nai. Samsuk ma lai ta khe mai chálai nai, o, mai chálai nai, nang ha bukcher chálai nai. Ma chá phrung ya ni taoh khe khatung sa ha, khe mai mi somo nai singpai msapai ma tom sa ha. Taoh bimung, cheih cheih hing ya ou. Nai di, nai di, nai di, nai di. Rungmo se. Cheih.